April ni 5, 2024, Zirtawpni, Manmasi chanchinthar thlirtuhai chibai. Chanchin langsar zuolhai. HSA Sinlung Hills Joint Headquarters chun Hmartlangpui lampui siem ṭhat tlangpung an nei ding. MLA Pu Ngursanglur Sanate chun lawmthu a hril. Kuki Inpi Manipur chun Hun Kut hmangtuhai ṭawngṭai dingin a ngen. NPF candidate chun Naga mipuihai ta dinga ngir a ni thu a hril. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a puongtu Lalhlimum Zote. Hmar Youth Association Saikot Branch-in Saikot Volunteers hai ṭhangpuina cheng 5000 Saikot Volunteers Committee hai kuta an pek hi committee chun an chung a lawm takzet. Chun Pu Ṭana, New Saikot-in bufai bag 1 Saikot Volunteers hai ta dinga a hung pek hi committee chun ṭhangpuina hung petuhai popo chunga a lawm takzet a, Pathienin a let tam taka malsawm dingin ditsakna an hlan nghal bawk a nih tiin Saikot Volunteers hai chun lawmthu an hril. Hmar Students Association Sinlung Hills Joint Headquarters, Sakawrdai chun hieng hin inhriettirna an siem. April ni 3, 2024 Nilaini khan HSA Sinlung Hills Joint Headquarters chun General Headquarters hrietpuinain HSA Tuivai Block indin a lo ni ta a. Tuivai Block indin theina dinga theitawpa hma mi lapuitu le sum tam tak mi sengpuitu Pu L Rothanglien, President, HSA General Headquarters a chunga kan lawm takzet. Kum 2024 a inthoka 25 sunga ad hoc-a ṭhuoitu ding ruot fel nghal an nih a, hienghai hi ṭhuoitu thar dinga ruothai an nih. President HD Lalneiliana Kholin, Vice President Lalthantluanga Phuibung, Secretary B Rosiamliana Kholin, Assistant Secretary Lalnghatliana, Treasurer Nunghak Lalpianpui Kholin, Finance Secretary Rodingchhuaka Daido hai an nih. HSA Sinlung Hills Joint Headquarters Sakawrdai chun area sunga lamlien siem ṭhat chungchanga hieng hin thusuok a siem. HSA Sinlung Hills Joint Headquarters chun Mauchar le NEEPCO Tuirial inkar lampui sietna lai hai siem ṭhat sin a thaw tum a. Hi lampui siemna hin mi tu el khawm ṭhangpuina sum le pai pe nuom ei um a ni chun number tarlanga hin pek thei zing a nih. Hi lam siem hnatlanga hin hung ṭhang ve seng dingin ei infiel takzet a nih. Hi lai lampui hi ei Hmar tlangdungin fe pawna el ni lovin Manipur-a ei unauhai ta dinga supply lampui poimaw tak a nih a. Ei hma tienga tlung ding hril thei a ni naw leiin hi lampui hi ei damna dinga poimaw tak pakhat a nih tiin an hril. Suma ṭhangpui nuomhai chun hi number-a hin ṭhangpuina pek thei zing a nih. 8837364702, account holder hi Alice Lalrawnkimi a nih. Tipaimukh MLA Pu Ngursanglur Sanate chun Tuivai leilak sin ṭan mek chu lawmum a ti thu Pu Muanpuia Punte kuoma a hril. Furpui inṭan hma sin zo fel a ni theina dinga hma lapui dingin a fiel bawk. November 2023 Mizoram Assembly election zo khan Pu Ngursanglur hin Pu Muanpuia Punte le Chief Minister Pu Lalduhoma hai hi an hlawtlingna lawmpuinain leilak siem zo vat a ni theina dingin a lo hril tlangpui ta hrim a nih. Pu Muanpuia Punte, Political Advisor to Chief Minister, Government of Mizoram hi tuta leilak siemna le inzawmin a ṭangkaina thaw hlawk hle a, an voi em leiin Mizoram Assembly House-a khawm a khekpui ngat a nih. March thla 2024-a Manipur an zin ṭum khawm khan leilak siemna hi a hmuna enfelna a nei bawk. Leilak siem zoa um vat theina dingin mipui le hnam sunga pawl tum tumhaiin thlawp seng dingin ei infiel nawn a nih tiin ei thulakna chun a hril. Evangelical College of Theology, Churachandpur, Manipur chun inhnikna neihai ta dingin admission a hawng mek. July 2024-a inthawk class ṭan ning a tih. Bachelor of Theology inchuk nuomhai chu Diploma in Theology annawleh pawl 12 pass han ni thei an tih. Master of Divinity inchuk nuomhai chun B.Th amanih secular inchukna graduate han ni thei an tih. Master of Theology inchuk nuomhai chu B.D annawleh M.Div candidate han ni thei an tih. Hnina lekha hi July ni 14, 2024 chen thelut thei ning a ta, June ni 17, 2024-a BTh le MDiv inchuk nuomhai ta dingin entrance examination um a tih. Inchuk lai a thar le inchuk mekhai ta dinga admission hun nuhnung tak chu July ni 12, 2024 ning a ta, regular class chu July ni 15, 2024-a inthok ṭan ni bawk a tih. Application form le lekha poimaw dang chu office hun sung cheng 300 pein lak thei a nih. Hrechieng nuomhai chun registration number, registered number 8787785598-a indon thei zing a nih. Vawituk Muolhoi Haflong-a inthok NPT General Conference Aizawl-a fehai chu lungmuot Mizoram-a driver lo inlusu pal leiin lamthlanga an tlan liem a. Driver le mi panga chungin vangneithlak takin thi le hliem an um nawh. Kuki Inpi Manipur chun thusuok siemin April ni 7 hin Thadou Kukihai ta dingin ni poimaw tak a nih a, pi le pu huna inthok insukhlimna a hmang hlak a nih. Ral do ei ni leiin Kuki hnam sunga insukhlimna hrim hrim a remchang ta naw a, kohran ṭawngṭaina program bak hmang a ni ta nawh. Chuleiin hi ni ropui tak hi ei ral dona kawnga hnampui ta dinga ṭawngṭaina nia hmang dingin mipui an ngen. Ei hmang dan phung pangngaia ei hmang chun ei inthuruolna an lang naw ding a nih a, Kuki hnampui ei inthuruol a, ei ṭhangtlangna an lang theina dingin kohran ṭawngṭaina huna hmang seng dingin kan ngen tiin Kuki Inpi Manipur chun an thusuoka an tarlang. Department of Media, Information and Publicity, Phailengmuol Area Core Committee chun thilpek an dong leiin lawmthu an hril. Hmun tin, district hran hran, state pu tieng le ram danga inthokin mani ram ngainatna insang tak a um a, Phailengmuol ṭhangpui dinga hung pen suok Bunglung Baptist Church, Saikul Area Kohranhaiin village volunteer hai fak le dawn ding vawksa kg 25, bawngsa, ngaṭin le theitui bawm an pekna leiin lawmthu an hril. Thilpek el bakah a hmuna ngei an kan a, ṭawngṭaipuina an nei bawk a, Vawmpi Camp, Litan Area hai chun thlamuong a um hle thu an hril. KSO Bangalore chun Ningneichhing Lupheng-in promotion a hmuna chungchanga an lawmpui thu an hril. Ningneichhing hi Assistant General Manager, AGM, IDBI Bank-a hlangkai a nih. KSO chun manager-a inthok AGM a kai sang hin a sin inrimzie a tarlang a, an organisation-a ring zo a hlawzie khawm an lang tiin an hril. India hmarsak tienga inthlangna um ding leia party danghaiin BJP an zawm sup sup lai, Manipur-a ruok chu BJP leader ṭhenkhat le MLA hlui pakhat ṭhangsain Congress an lut. MLA hlui Elangbam Chan Singh le BJP leader pathumhai chun state capital Imphal-a Angomcha Bimol Akoijam Inner Manipur constituency-a Congress candidate upna hnuoia Thawṭanni khan Congress an lo zawm fel ta. Arambai Tenggol hai khawma vote campaign dan dinga dan le dun an khang bawk a, state sawrkar hlak chun khakna ṭawngkam iengkhawm a nei nawh. Manipur-a BJP leader ṭhenkhat Congress-a an lut lai, Assam-a Congress mi hlun le an nauhai chu BJP tieng an lo lut ve thung. Manipur sunga inthlang ding leia inbuotsaina a fe mup mup lai zingin army hai chun security force danghai le dappui an nei zing a, Bishnupur district-a ralthuom tam tak an man. An ralthuom manna hi Khuzoi Rock Nala Sadhu Kabui khuo, Bishnupur district a nih. An ralthuom manhai chu 9 MM carbine machine gun, Sten gun MK2 pahni, .303 rifle, 9 MM pistol, anti-riot gun, grenade 14 le silaimu tam tak an nih. Report mi ringum taka inthoka an hriet bawzuiin dan phal lo silai le a mu tam tak dan phal lova tawltu an um ti an hriet chu bawzuiin hieng ralthuomhai hi an man a nih. Army hai bakah SSB, Police Commando le Police ṭhangkawpin dappui hi an thaw niin official thusuok chun a hril. An ralthuom man po hi Manipur Police kuta an pek dawk. Zanita Sangai Express-a an ziek dan chun Kakching Khunou Relief Camp-a umhai chun boruokin pangngai a hung aw nawk a, an inahai an cheng lut nawk thei hma chu election-a an ṭhang ve naw ding thu an hril. An inhai rawsiet le suksiet pek an nia. Khomdonbi Memorial English School le Kakching Khunou Community Hall haia khawsa an nih. A tam lemhai chu Sukunu, Serou, Wapokpi, Napat le Tangjeng Ahalup haia inthoka raltlan an nih. Serou Makha leikaia lo um hlak Laisram Basanti le a sunghai chu thla 11 sung relief camp-a um an ni ta. Vote thlak hi thil ṭul tak a ni naw thu le nundang pangngaia hun hmang nawk a nuom thu a hril. Napa relief camp-a umhai khawma May ni 3-a inthoka buoina suok leia an in le lo le an pawisa inkhawl sunsunhai an chan vawng ta, kir nawkna ding in le lo an nei ta nawh. Vote thlak nekin umna dingin an poimaw lem thu an hril. An khuohaia kir nawka ngaimuong taka an khawsa nawk thei naw chun vote an thlak naw ding thu an hril. Hi buoina hi kum an voi vang ta, mipui 60,000 chuong umna ding invai an um ta a nih. Naga People's Front, NPF candidate Kachui Timothy Zimik chun zani khan campaign ṭanna dingin hun hawngna an nei. Zimik hi Outer Manipur constituency-a ngir a nia, mipui tam tak le New Canaan khuo, Ukhrul District-a lam hrawna khawm an nei. Mipui pungkhawmhai hmaa a hril dan chun, Zimik chun NPF candidate chau a ni naw a, Naga mipui thlawpna le BJP thlawpna ngir a ni thu a hril a. NPF chu NDA alliance-a ṭhang a ni thu hrilin state-a muongna um theina ding chu a ngai poimaw hle thu a hril. Mizoram Presbyterian Church Synod chun Zonghmun le Palsang khuoa thli le rilin a suksiethai ṭhangpuina dingin cheng nuoi 36 le sing 5 a pek. Ṭhangpuina sem dingin a hmuna Reverend C. Zorammawia, Senior Executive Secretary le midang pathum an fe. Bungtlang South Village Council le all NGO hai chun thusuok siemin an khuo nunghak Lalbiakkimi, daughter of B. Taya chunga thil tlung chu poi an tiin, hrietthiemna intak an ti thu an tarlang. Bungtlang South VC le all NGO tarlang danin, Lalbiakkimi hi New Hope Employment Agency han January ni 16 khan an agency-a inthokin Singapore-a thok dingin an tir thla. Sienkhawm Singapore an tlung hin vuongna ṭum hmuna dan phal lo thil leiin Singapore Police han an man. Lalbiakkimi mansapui pakhata chun a sipin sada man a nia, ama hin dan phal lo a ni a hriet nawh. Bungtlang South VC le all NGO chun New Hope Agency han Lalbiakkimi sada an inchawitir chu poi an ti thu tarlangin an dem takzet a, tuta hnung chu hieng ang hi tlung ta naw sien an nuom thu an hril. Bungtlang South chun hienghai a phut bawk. Lalbiakkimi hi a tirthlatu New Hope Employment Agency haiin an rang thei ang takin Mizorama hung ṭhuoi a ni theina dingin hma la raw se. Lalbiakkimi hi sungkuo chawmtu le fak zawngtu tak a ni angin a sinthaw naw sung pova a hlaw ding awm tawk zangna dawmna pe raw hai se. New Hope Employment Agency hai hin Lalbiakkimi chunga thil tlung ang hi tu chunga khawmin tlungtir ta naw raw hai se. All Mizoram Petroleum Dealers Association, AMPEDA hai chun zinga khin an Rising Day lawmma lamin training nei an tih. Hi an program lei hin petrol pump an khar ding a nia. Chuleiin khuolinzin dinghai chun petrol inngaituo lawk a ṭul ding a nih. Aam Aadmi Party Mizoram State President Andrew Lalremkima chun zani khan Aizawl Temple Square-a an office hawngin AAP chu India rama party inṭhang hrat tak an nia. BJP chun a lien tung pei ding a ṭi leiin AAP ṭhuoitu lienhai campaign thei lovin thubuoi lem leiin jail-a a khum pei thu a hril. Andrew chun BJP chu Hindu sakhuona chawisang peia politics khel an ni thu hrilin Mizoram khawm nek chep mek pei a ni thu le chu chu hrethiem ding le inchuk chieng dingin Mizoram mipuihai a ngen. BJP pei thlak an ni theina dingin India Alliance candidate vote dingin mipui an cha bawk. Zanita AAP program hi Mizoram State Vice President Lalngaiawmin a keiṭhuoi a. AAP State Secretary Joseph Biakthianghlima chun Mizorama AAP indin a ni dan report a pek bawk. Arunachal Kanubari check post-a chun Forward Surveillance Team, FST, Static Surveillance Team, SST le police ṭhangkawpin pawisa fai cheng vaibelsie 1 an man. Hi pawisa hi inlirthei number SO 01 ET 5252 sunga an man a nia, a khaltu Harshvardhan Singh an man sa bawk. Longding SP chun team hai chu inrang tak le fel takin an sin an thaw niin a hril. Hi team hai hi T Chada le T Peri baka officer T Nira le T Pema han an keiṭhuoi a nih. Kum 2014-a inthok khan opposition tienga ṭhuoitu corruption-a intum mi 25 haiin BJP an zawm ta a. Chu laia 23 hai chu an case tosan pek an nih. Politics an rawl naw chun dan chun a hmalakna a fepui pei chu a nih. BJP an zawm leia an case tosan peka umhai chu Congress-a inthawk mi 10, NCP le Shiv Sena inthawk mi pali ve ve, TMC-a inthawk mi pathum, TDP-a inthawk mi pahni, SP le YSRCP-a inthawk pakhat ve ve hai an nih. Indian Express haiin an suina chun, hi taka case 23 hai chu BJP an zawm leiin an case hai tosan pek an nih ti an hmusuok. Hienghai laia case pathum hai chu suktawp an ni ta. 20 hai laia paruk hai chun tukum sungin BJP an zawm leiin phawrlang pek lova la um hri phawt an nih. Selkaltu pawl tienga umhai chu an chung a rik zat zat pei ti hi 2022 sunga Indian Express-in investigation an thawna an hmusuok a nih. 2014-a NDA a hung inla lai inthawk khan Enforcement Directorate, ED le Central Bureau of Investigation, CBI haiin politician inlar 195 hai chunga hma an lak ta ti an hmusuok. Opposition party haiin hi hi washing machine an tih. Politician BJP party-a lut taphawt chu corruption-a intum ni hai sien khawm danin an chunga hma a lak naw el hlak a nih. Hi hi thil thar ni lovin tulai hin a hlur hle. Union Home Minister Amit Shah chun April ni 8 khin Assam-a campaign ṭanna hun hawng a tih. Chun an hratzie suklangna inlam hrawna nei bawk an tih. Sonitpur constituency candidate Ranjit Datta chun Amit Shah ruoia lampui an hrawna ding chu nasa takin an inbuotsai a. Assembly constituency pathuma inthawk mipui nuoi khat hi lampui hrawna hin an ṭhang ding tiin a hril. Datta chun Congress party chu Assam-a an hratna an inhmang ta niin a hril a. Ni iemani zat a campaign ta a. Sonitpur Lok Sabha constituency sunga Congress flag a hmu naw thu hrilin selkaltu pawl hai hin thlawptu an nei ta naw niin a hril. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun Home Minister Amit Shah le Prime Minister Modi hai chu Assam-a public meeting hmun thuma an ṭhang ding niin a hril ve bawk. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chun US President Joe Biden le phone-in an inbiek thu a hril. Benjamin chun Security Cabinet meeting huna Iran hin kum tam tak sung chu ei chunga hin thil ṭha lo a thaw ta a. Helpawl hai hmangin a mi bei zing a. Chuleiin Israel hai hin Iran-in a mi dona laka defensive le offensive tieng khawm ni sien, mi suksietu amanih mi suksietumtu hai chu kan dawn let ding a nih tiin a hril. Hieng lai zing hin Iran Supreme ṭhuoitu Ayatollah Ali Khamenei chun Damascus-a building pakhat indo vuongna hmanga bei a ni hnung meta Islamic Revolutionary Guard Corps member pasari thina a tlung hnunga Israel chu hrem a ni ding niin a hril ve thung. Khamenei chun Tehran-a an ram official hai hma thu a hrilna a chun Gaza Zionist sawrkar chu hne sunzawm pei ning a ta, hi sawrkar hi a tlak hnuoi le ṭhi ka hnai ta tiin a hril. Syria rama a thaw ang chi, beidawng taka beipui an thlakna niin a hril a, indik naw taka thil an thaw leiin vuok le hrem an tuok ding niin a hril bawk. Khanghai po kha vawizana Manmasi chanchinthar ei puong thei hai chu an nih. Thlirtuhai in rengin hun hmangin hoi.